dices. A ver, yo se lo quito así y ya está. Señoras y señores, 11 minutos para las 9 de la noche, 11 minutos para las 8 en Canarias. Bienvenidos a la transmisión del mensaje del rey, que dentro de nada os vamos a echar aquí en YouTube. Estamos viendo ahora mismo la misa del gallo desde el Vaticano. No os puedo enseñar la tele, pero dentro de nada vamos a echarles el mensaje. Vamos a ver dónde puedo poner yo esto. Saludamos a Cristian, saludamos a Jesús. Gracias, Vamos. Es que yo no quiero más vino, tío. No, porque me pongo gilipollas. Bueno, pues me voy a echar un poco para atrás. No, el Tito Juan sale la camiseta. Ya, verdad. ¿El qué? Que digo que no quiero más vino, pues no Me das pongo mos. gilipollas. Espérate, cuando termine la transmisión te lo doy. Ahora mismo es que estamos empezando a hacer. Si quieres, no vaya a caer. Estamos terminando lo que es la misa y prácticamente dentro de nada nos vamos a la 1 o a la 2 o a Antena 3, donde sea. No, en la 1. El rey Se en le la 1 pone el nada más. corcho y ya hemos terminado. Pues dentro de... En la 1. Esta. Están echando ahora mismo el Yo telediario. no quiero más vino. A ver si a mí me veis. Vale, sí. Pero voy a bajar un poco. Claro. Ahí. Bueno. Ahora sí me veis. Vale, perfecto. La majada. Hay mucho que no lo pruebo. Ahora vamos a ver. La mojama. Bueno, también te digo, Cristian, puedes transmitir ya si quieres el mensaje. Tienes tiempo de sobra. Lo normal que ponga el móvil ahí, al que se oiga. Te he dicho que has hecho mucho. Ok. Mucha gamba. Como todos los años. Es que no habéis comido. Mira tú. Mira tu hermano. ¿Y yo qué? Aquí queda de langostinos. Toma, Alberto. El que no ha comido el Tito. El pan. Tito no ha comido. Mira, lleva 4. Párteme una. Párteme una. Mira el señorito. Pártetelo tú. ¿Pero qué es? ¿4? Porque por la cabeza lo notas. Claro. Claro. Joder. Toma. Mira. Nota. 1, 2, 3. Bueno, a ver. Maten tú. Señor Dios nuestro, que nos das la gracia de celebrar en la alegría el nacimiento del Redentor. Ay. Ve terminando. Con la santidad de la vida, el poder compartir su alegría. El que vive y reina por los ¿La quieres? siglos de los siglos. Amén. Ah, Esa gestiona. Cristian, dime, ¿qué pasa? ¿Pasa algo? Inclinaos para recibir la bendición. Dios infinitamente bueno. En el OBS tienes que dar a iniciar transmisión y luego te vas a la sala de control en directo y ya le das a iniciar, emitir en directo y ya estás en el aire. Lo mismo te digo, cuando tengas el gimbal, que ya lo tienes allí en Paterna, olvídate completamente de emitir en el portátil. Ol- Ah, uno está hablando. para tenerla en Valencia, ¿no? Valencia. Ah, ¿Sabes Valencia. dónde viene la cinta? De donde nosotros la hemos comprado. Ujú. De Paterna. De paterna. La bendición de Dios Todopoderoso Una bendición. descienda sobre vosotros y con vosotros permanezca siempre. Amén. Amén. Ay. Y podéis ir en paz.
Allí hemos estado 6 nosotros. minutos y la basílica de San Pedro, el Vaticano, es gigantesca. Allí hemos estado nosotros. Y cuando En salió esa parte. el Papa por la ventana. ¡ah! Cari María. Cuñado, come. A ver, ¿qué está pasando? Ya estoy en directo. Vale, perfecto. ¿Puedo subir un poco el volumen de micro? Sí, donde se te oye a ti, Es que se prácticamente va puedes poniendo subir. Ay, chamo. Te recomiendo que bajes, Claro. suba un poquito lo que es el volumen del micro y un Sí, poco pero más lo que es el que sonido del arriba- sistema. No, para que oigas se bien. saca la Pa' cerebro. un ¿Qué comes? vasito Bueno, de aquí eso. pues tengo yo ¿no? una gamba y No, el langostino, eso es lo que Ah, un langostino lo que voy a comer. La cerveza. al mediodía. Está buenísima. Jamón. El jamón, claro. Sí, al mediodía hemos comido. Pues tú corta. Bueno, el curso está aquí, llévalo ahí, luego mañana lo bebéis y ya está. Bueno, vamos a otra vez. 12 del mediodía, mañana a las 12, les vamos a ofrecer en directo la bendición Urbi et Orbi del Papa Francisco. Una bendición tradicional, como saben, Bien. este año A las 12. toma más A significado las 12 han dicho, sí. que nunca, podríamos decir, dada la situación que estamos Qué maravilla. viviendo. Está muy salado. El jamón, ¿no? Allí abajo hay otro Con jamón. 5 de abril murió Pablo VI. ¿Pablo Seco? Pablo II, Juan Pablo II. Eso. Juan Pablo II. Y es que hemos conocido. Urbi et Orbi en directo desde Me vino en el Facebook. Les dejamos a continuación, en tan solo 2 minutos, con el mensaje de Su Majestad el Rey. Gracias No. por estar ahí. Adiós. ¿A la 1? Vamos. A ver. Ya. Y lo mismo digo, es que si os pongo ya el gimbal ahí, se nos enfoca a todos. Una cosa, ¿escucháis bien o no? Aniversario de la Fundación y mi compromiso con ella, con los premiados y con Asturias crece firme y sólido. Mi recuerdo más respetuoso es siempre para Entonces, sus si no queréis salir los cuatro, pido silencio. Princesa. No, es princesa, La familias. reina, ¿no? es Cuando reina. en momentos como estos Sí. intentamos Que ser será la responsables futura y reina. Eso sí. nos aseguramos un Eso. futuro mejor. Que vamos a tener una mujer como. En esta La tele apenas se escucha. Oh, mal asunto. como el esfuerzo Bueno, si la vemos, cada día de todos, aquí necesitamos más la esperanza. si la vemos Nosotros no la vemos. Esto lo verán. como reina. Pero nosotros no. La tele Vuestro apenas hijo se, sí, se escucha. pero nosotros me Nosotros no. parece que estamos en el carbón. Buah. Estamos como estamos. Ya, bueno. Pero bueno, mientras sigamos marchando no está mal. Nuestras platas. Anda. Gesto positivo. Uy. Me ha salido sin querer. Ya no Porque verán. la reina está también. Y una cosa, os cuento que el mensaje se grabó el mismo día que empezó la lotería de Navidad, el día 22. Yo voy a seguir. El palacio es la zarzuela. Vamos a comeros eso. La muerte de Esto no lo comemos. ¿Y eso qué? Sí, sí. Esto no lo comemos. Y si no Ahí mañana va. hago la gamba al pipín o por la noche, no las comemos. La legión. 100 años. ¿Qué cumple? Dale más voz. A la pantalla, Y tampoco no hace. Bueno, yo voy a subirlo bastante, a ver. No, pero Al 23, ¿se escucha más fuerte? Ya no. A
ver si... Adiós a la infanta Pilar. Esa es... Flojo. Pues entonces, una cosa. Ponlo allí. Pues entonces ya sí que... Ponlo allí. A ver. Ponlo allí. Es que no nos enfoca a nosotros. Está. Que no sería la tele. Ay. Ya se tiene que escuchar porque estamos cerca. 9, 8 en Canarias. Os dejamos con el mensaje. Vamos a ver. Lo que dice. ¿Qué están diciendo? Ya. ¡Viva el rey! ¡Viva! ¡Viva! Me dirijo a vosotros en esta Nochebuena, cuando estamos viviendo unas circunstancias verdaderamente excepcionales debido a la pandemia. Muchas familias no os habéis podido reunir esta noche como teníais pensado por las medidas sanitarias. Y en miles de hogares hay un vacío imposible de llenar por el fallecimiento de vuestros seres queridos, a los que quiero ahora recordar con emoción y con todo respeto. Un recuerdo que llena de sentimientos muy profundos nuestros corazones. Y también en estos momentos muchos ciudadanos lucháis contra la enfermedad o sus secuelas en vuestras casas, en hospitales o en residencias. A todos os envío especialmente hoy mi mayor ánimo y afecto. Gracias. 2020 ha sido un año muy duro y difícil. El virus ha irrumpido en nuestras vidas trayendo sufrimiento, tristeza o temor. Ha alterado nuestra manera de vivir y trabajar y ha afectado gravemente a nuestra economía, incluso paralizando o destruyendo muchas empresas. Muchos ciudadanos y familias vivís la angustia del desempleo o la precariedad, la angustia de apenas llegar a cubrir las necesidades básicas, o sentís la tristeza de tener que abandonar un negocio al que habéis dedicado vuestra vida. Por todo ello es lógico y comprensible. Por favor, pido respeto al rey. Respeto si no queréis que he hecho a una persona. Y sin embargo, la respuesta a una crisis tan seria como la que estamos viviendo no puede venir de la mano de más desánimo o de más desconfianza. La situación es grave, pero aún así tenemos que afrontar el futuro con determinación y seguridad en nosotros mismos, en lo que somos capaces de hacer unidos, con ánimo y esperanza, con confianza en nuestro país y en nuestro modelo de convivencia democrática. Tenemos motivos para ello, porque a lo largo de las últimas décadas, ante dificultades también graves, siempre hemos sido capaces de superarlas. Y esta situación que estamos viviendo no va a ser distinta de las demás, porque ni el virus ni la crisis económica nos van a doblegar. Sobre la situación sanitaria, es claro que la superación de esta enfermedad llegará gracias a la ciencia y a la investigación. Los nuevos tratamientos contra el virus y el desarrollo de las vacunas que están en marcha nos ofrecen ya una gran esperanza. Pero mientras tanto, tenemos mucho que hacer. La responsabilidad individual sigue siendo imprescindible y es un instrumento efectivo de lucha contra el virus. Por ello es tan importante mantenernos prevenidos y no bajar la guardia. A los sanitarios les damos una vez más las gracias por su enorme esfuerzo, su extraordinaria profesionalidad y su gran humanidad con los enfermos. Hicieron frente a los primeros embates del virus en situaciones extremas y también de desbordamiento en algunos de nuestros hospitales. Hoy siguen afrontando esta lucha con una gran carga emocional y física sobre sus espaldas. Les pedimos que mantengan todo el ánimo y toda la fortaleza y que sigan cuidando de nuestra salud. El otro gran problema y reto es la crisis económica y evitar sobre todo
que derive en una crisis social. Cada persona importa y mucho. Por tanto, las personas y las familias deben ser nuestra preocupación fundamental. Especialmente nuestros jóvenes. Su nivel de desempleo es altísimo y no pueden ser los perdedores de esta situación. Nuestra juventud merece tener la formación más adecuada, crecer personal y profesionalmente y poder llevar a cabo sus proyectos. España no puede permitirse una generación perdida. Proteger a los más vulnerables y luchar contra las desigualdades que la pandemia ha creado o ha agravado es una cuestión de dignidad entre quienes formamos una misma comunidad política. Pero también será fundamental recuperar nuestra economía y para ello es decisivo fortalecer el tejido empresarial y productivo, industrial y de servicios. El reconocimiento y el apoyo a nuestras empresas, la protección a nuestros autónomos y comerciantes tan golpeados estos meses será imprescindible para crear empleo, ese empleo que tanto necesita nuestro país. Necesitamos, por tanto, consolidar las bases que nos den un horizonte claro de impulso, estabilidad y confianza económica, que anime a la inversión y la creación de puestos de trabajo. Los retos sanitarios, económicos y sociales a los que nos enfrentamos son, por tanto, grandes, enormes, pero no insalvables. Superarlos constituye un gran objetivo nacional que a todos nos debe de unir, que como ciudadanos nos compromete y nos obliga a todos, con nosotros mismos, con los demás y con nuestro país. Y ello requiere un gran esfuerzo colectivo, un gran esfuerzo en el que cada uno siga dando lo mejor de sí mismo en función de sus responsabilidades y en la medida de sus capacidades. Y para ese gran esfuerzo nacional contamos en primer lugar con lo más importante, con las personas, con el ejemplo de miles de ciudadanos que han puesto su trabajo al servicio de los demás, que han vivido estos últimos meses con abnegación, compromiso y una gran generosidad. Personas que estimulan nuestro ánimo de superación y de las que debemos sentirnos justamente orgullosos. Todo eso lo hemos comprobado personalmente la reina y yo durante este tiempo, en el campo y en la mar, en los pueblos y en las ciudades, en los mercados, en las fábricas. Hemos visto el coraje y el nervio de este país. Hemos sentido el pulso de nuestra sociedad que, pese a todo, ha mantenido a España en pie. Los dos tenemos en nuestra memoria la imagen viva de esos miles de ciudadanos que representan una sociedad que se ha sentido más unida que nunca en su lucha y resistencia frente a una situación tan adversa. Una sociedad que cuenta con organizaciones solidarias y eficaces para que nadie se sienta solo o desamparado. Una sociedad que ha sobrellevado estos meses tan duros con entereza, responsabilidad y serenidad. Contamos, por tanto, con una sociedad fuerte y también con un Estado sólido. Durante todo este tiempo, tanto los servicios públicos y básicos como las empresas en sectores esenciales han funcionado bien, procurando poner todos los medios a su alcance. La pandemia nos ha revelado aspectos que necesitan ser mejorados y reforzados, pero también nos muestran nuestras fortalezas como Estado avanzado. Lo hemos comprobado, por ejemplo, con la eficacia y entrega de nuestras Fuerzas Armadas, de nuestros cuerpos de seguridad, protección civil y servicios de emergencias, y otros muchos servidores públicos que han demostrado su vocación de servicio, su plena sintonía con nuestra sociedad. Y Europa es también muy importante para afrontar esta crisis. Contamos con la Unión Europea, que ha asumido un compromiso firme con la sostenibilidad y recuperación económica frente a esta pandemia. La Unión nos ofrece una oportunidad histórica
para progresar y avanzar. Abre una nueva época para que España se una en un proyecto común para modernizar nuestra economía, adaptar nuestras estructuras productivas a la nueva revolución industrial, tecnológica y medioambiental que vivimos y asentar con ambición y cohesión nuestro papel colectivo como miembros de la Unión Europea ante el mundo. Y contamos sobre todo con nuestro sistema de convivencia democrática. En un tiempo en el que la pandemia y sus consecuencias económicas y sociales provocan tanta incertidumbre, nuestra Constitución nos garantiza nuestro modo de entender la vida, nuestra visión de la sociedad y del ser humano, de su dignidad, de sus derechos y libertades. Todo junto. Una Constitución que todos tenemos el deber de respetar y que en nuestros días es el fundamento de nuestra convivencia social y política y que representa en nuestra historia un éxito de y para la democracia y la libertad. No olvidemos que los avances y el progreso conseguidos en democracia son el resultado del reencuentro y el pacto entre los españoles después de un largo periodo de enfrentamientos y divisiones. Son el resultado de querer mirar juntos hacia el futuro, unidos en los valores democráticos, unidos en un espíritu siempre integrador, en el respeto a la pluralidad y a las diferencias y en la capacidad de dialogar y alcanzar acuerdos. Son principios que no pierden nunca vigencia por el paso de los años. Y junto a nuestros principios democráticos y el deber de cumplir las leyes, necesitamos también preservar los valores éticos que están en las raíces de nuestra sociedad. Ya en 2014, en mi proclamación ante las Cortes Generales, me referí a los principios morales y éticos que los ciudadanos reclaman de nuestras conductas. Unos principios que nos obligan a todos, sin excepciones, y que están por encima de cualquier consideración de la naturaleza que sea, incluso de las personales o familiares. Así lo he entendido siempre, en coherencia con mis convicciones, con la forma de entender mis responsabilidades como jefe del Estado y con el espíritu renovador que inspira mi reinado desde el primer día. Siempre he pensado que España es un país extraordinario, de una enorme riqueza y diversidad cultural, construido a lo largo de los siglos gracias al esfuerzo de muchas generaciones de españoles y con una gran historia, que ha sido durante una época la historia misma de nuestro mundo. No somos un pueblo que se rinda o que se resigne en los malos tiempos. No va a ser nada fácil superar esta situación y en cada casa lo sabéis bien. Pero yo estoy seguro de que vamos a salir adelante. Con esfuerzo, unión y solidaridad, España saldrá adelante, con todos y para todos. Y como rey, yo estaré con todos y para todos, no solo porque es mi deber y mi convicción, sino también porque es mi compromiso con todos vosotros, con España. No será difícil que el año 2021 mejore a este 2020. Vamos a recuperar en lo posible la normalidad en los lugares de trabajo, en las aulas, en las plazas y en los barrios, en los comercios, en los mercados, en los bares, en los cines, en los teatros, en la vida cotidiana que da forma al carácter de una sociedad como la nuestra. Es lo que todos queremos. Y la seguridad de que así será, la reina, la princesa de Asturias, la infanta Sofía y yo, os agradecemos muy sinceramente todas las muestras de afecto y apoyo que nos habéis transmitido este año. Y os deseamos una feliz Navidad y todo lo mejor para un 2021 especialmente lleno de esperanza. Ego berrión, bon Nadal y boas festas. ¡Viva España! ¡Viva! ¡Viva!
idioma es el español. El dialecto. Dialecto. Que los catalanes no es un idioma, es un dialecto. Bueno, pues si lo habéis visto, prácticamente no ha hablado ni de Nada su de su anterior padre. rey. Ni de su anterior rey. Ha hablado simplemente de la... ¿Cómo va a hablar de su padre? ¿Qué va? Con lo que es criado. En España, coño. crisis sanitaria, el COVID y retos del futuro y poco más. Eso es lo que se ha redactado el 22. Estaba diciendo que ahora se ve con su padre, a ver. No. No se va a meter con su padre. ¿Cómo se va a meter con su padre? Ya ves tú esta mañana. en la Carlos, primera, bienvenido. Javier, su majestad gracias. el rey va a hablar de su padre. Ya está, simplemente era hablar de eso. Señor. Bueno, mira, Julia, vamos a ver, tú Ni restos del padre, no. Nada. Nada. Perfecto, espero, Cristian, que te haya salido bien. Bueno, ya vamos a despedir. voy dando paso a Masterchef a ver lo que pasa por allí. Se nota que somos Españoles. españoles y queremos el rey. Ahí está. No queremos el presidente, ni Alcoleta. Esos son los que no queremos. Sergio, buenas. Ya se ha terminado. Señores, si os ha gustado este directo del mensaje del rey, apóyalo con un pedazo de me gusta. No os olviden de suscribirse aquí al canal. Seguidme en las redes sociales, Facebook, Twitter y también por Instagram. Y por supuesto, activaros la campanita. Mi nombre es Alberto Eventos y ya quiero que nos vemos. Pues no sé cuándo es el Olivo Arena, pero posiblemente, si no es esta semana, sea la próxima. Un saludo y muy buenas noches. Pasad una feliz Nochebuena y una feliz Navidad. Lo que están diciendo la de todos nos lo creemos y lo vemos. Donde hay que mirar a alguien. Y hay muchas cosas que no se miran también. Vamos a terminar aquí. Bueno, hago una poquito calamares. Ni gambas tampoco al pim pim calentica. Pues mañana por la noche. Ya tenemos la fina. Con una lechuga del cuñado. No es tan buena la lechuga, ¿eh? Buenas noches. Ahora va. Ahí lo tienes. Pasa una feliz Nochebuena y una feliz Navidad.